Nihang Karbi Baptist Association NKBA Women Department atum kapin khat pona tengsi NDBCF angkang Taradong Baptist Church along pininga ningkan surihini ra inquire ke thoma ningkana pharman ingdeng thongke braisi Nihang Karbi Baptist Association NKBA Women Seminar jaimek Deithor Mini Stadium along phaikuni ni phai kepen kre ke thomar ni thoma pharman an patumi pen kipadopon pangcheng pon tanglong Phaikuni ni phai keper ni kecheng siar ni ada por phai kepen krehinia por an adim ke pale amen ke thap ajai mek padopon anelo por phai sia por malompen kido ke thaga boha ahem ingpu ponlo lapen por phai hinia por pen abangke chepati ajai mek cheng ponlo kachepati along ason amung lake lun cheto bible angdeng ning kachibi pen kipu lapen bible pen kaju pen ke thak hai huisi padopon lo Labangso Krungsai Lapen Kachipate Ponahut Than Batum Nihang Karbi Baptist Association NKBA Executive Secretary Reverend Tenson Be Nihang Karbi Baptist Association NKBA Mission Board Chairman Reverend Unique Terang Nihang Karbi Baptist Association NKBA Christian Education Board Chunbang Reverend Abraham Taru Lapen PKBA Pen Roslyn Taru Pitum Pensing Than Pare Ponlu Kangkrung Kangsayatum KABC Youth Secretary Monison Teron NKBA Youth Secretary Robinson Rong Pilapen NKBA HBI Thanbang Martin Timung atum pensi langchari ponlo Adap Kardom Ponjatum Deithor Baptist Church Pen Roslyn Singnar Pi Lapen Antioch Baptist Church Pen Priscilla Bepiatum si deng ponlo May si Giro Lapen Karchualong NDBCF Youth Department Warsipaterang tum pensi Japonlo Kicheng siar ni karbianglong atokan nopen kadukave monduli pharoi sira ner kepen kachitong ani marlia tum chitong dunsi mesen pen mei padopon lo Bukajan penanan terang karbianglong live